Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 18 Septanm. Nou demann en leskiz pour sa retar ki nou annan avek konmansman bilten. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Lapolis in dir ki i pare pour deplway son lafors maksimonm pandan kanpanny eleksyon. Dirizan Lalyans Seselwa i dir i dezapwente ki Komisyon Eleksyon pa'n aprouv son kandidatir. Ou salte, nou lasante, nou bidze, tenm kanpanny netwayaz lemonn ki'n konmanse ozordi. E lakantite ka viris korona atraver lemonn ki'n konfirmen in desot 30 milyon e en kantite pei dan lemisfer nor pe prepare pour en dezyenm vag sa pandemi avek liver ki pe arive. Nou al lo bann detay aprezan. Lotorite Lasante Piblik in anonse ki in detekte de nouvo ka COVID-19 ozordi. Sa i de viziter ki annan nasyonalite Britanik, me ti pe reste Emira Arab Ini. Zot ti ariv dan pei depi Lendi le 14 Septanm e isi zot ti pe reste La Digue depi zot larive. Zot ti apros Lotorite Lasante pour fer bann tes apre ki en zanmi ki zot in ganny kontak avek pandan zot vwayaz ti teste pozitiv pour viris COVID an Emira Arab Ini sa semenn. Lotorite Lasante isi in dir ki i pe sirvey sitiasyon byen pros pandan zot tretman e kontinyen ganny korperasyon bann endividi e management lotel. Annan de kandida endepandan ki pe debout dan sa eleksyon Lasanble Nasyonal, sa i Olbert Jean e Keith André. Zot in dir ki malgre konpleksite sa prosesis lanrezistreman, tou keksoz in al byen. Soumet tou son bann dokiman e anrezistre bomaten ti kandida endepandan Olbert Jean ki pe debout dan distrik St Louis. Parmi bann dokiman ki in soumet anliny avek bann rekomandasyon ki Komisyon Eleksyon i demande, i sertifika konmkwa in pey sa depozit 1500 roupi e en lalis 50 sinyatir bann dimoun ki kalifye pour vote e osi kopi kart idantite sa bann dimoun. Nou a rapel ki Msye Jean ti anons son lentansyon pour partisip dan sa eleksyon selman de trwa zour pase pandan wikenn. E Msye Jean, ki en ansenyan par profesyon, i dir ki son swe pour distrik St Louis se pour anmenn ansanm tou dimoun sa distrik, irespektiv zot larelizyon ou krwayans politik. In eksprim satisfaksyon avek fason ki keksoz in deroule bomaten. Fasil akoz nou'n pare, nou santi nou pe fer keksoz ki byen. Tou keksoz i annord. Nou anliny avek tou bann requirement ki ti pe ganny demande. Msye Jean, ki pwen for ki ou pe al konmans ou kanpanny? Lo ki bann pwen prensipal? Senpleman pour anmenn nou bann zanmi dan nou distrik St Louis, irespektiv zot krwayans relizyon, zot par kouler politik, anmenn zot ansanm kot nou santi nou kapab akonpli en kantite pour nou distrik. How would you describe your chances of being elected for St Louis? Fantastik. Mon very pozitiv, akoz mon bann dimoun in pare. Konmsi pour en fwa, pour en sanzman. Nouvo lo lasenn politik e osi en pti pe sirpriz bomaten ti en lot kandida endepandan, Msye Keith André, ki ti'n vin anrezistre pour debout konman en kandida pour distrik Beau Vallon. Msye André in donn bokou sipor kominote spor, in osi aktiv dan domenn lapes, kot in okip plizyer pozisyon kle, parmi in tyermenn Federasyon bann Peser dan Losean Endyen, direkter bord Lotorite Lapes Sesel e tyermenn Lasosyasyon Loperater bann Bato, pozisyon ki ankor pe deservi. I dir ki i pe debout konman en kandida pour ede anmenn en pe plis matirite politik e sanz sa tandans politik partizan. Ler nou pe travay, nou pe war politik partizan, se en politik ki fer nou konman imen les nou swa de kote e les dimoun fer swa pour nou. And this is not the way it should be. Anba Konstitisyon, lartik 21, 22, 23, i evok sa. Alors, mwan, mon pe swiv mon Konstitisyon accordingly. Eski ou krwar ou annan en sans gannyen e ki bann pwen for ki ou pe baz ou kanpanny lo la? Definitivman, mon pa'n vin la pour mon perdi, mon vin la pour gannyen. E mon konfyan pour dir si Seselwa pe Beau Vallon i ekout mesaz ki mon pe pase, e zot war mon stil kanpanny pou totalman diferan, e mwan, parey zot war, mon endepandan, so mon parti politik i Beau Vallon. Mon pa pou ganny direktiv avek okenn parti pour promot zot lazanda. E mon pe vin avek sa, avek tou mon leker, mon'n fer li oparavan pour bann diferan group, e mwan la, mon pe donn tou mon kouraz, tou mon lafors. Enn bann labaz mon kanpanny, se Beau Vallon, nou bezwen reganny tou nou bann asset. Tou nou bann asset, parski nou'n war ozordi pour dir Beau Vallon, despite bann kandida pou vin dir nou pe al promot ledikasyon, nou pe al promot sport, nou pe al promot devlopman ekonomik sosyal. Me Beau Vallon konman en distrik, tou son asset kle, tou son asset kle i tonm Bel Ombre. Shell Beau Vallon i Bel Ombre ozordi, lekol Beau Vallon i Bel Ombre ozordi, laplenn Beau Vallon i Bel Ombre ozordi, klinik Beau Vallon i Bel Ombre ozordi. So avan ler ou kapab lans okenn proze devlopman, ou bezwen kapab evalye ou asset e vwar ki ou annan, and take it from there. Mon krwar i enportan pour mwan fer note pour dir, petet pour en lot distrik, mon pa ti pou debout, akoz mon ti pou napa sans. Mon pe debout Beau Vallon, akoz mon'n frekant dimoun Beau Vallon, e mon santi e vwar pour dir zot kapab rise above politik partizan. Zot kapab demontre zot matirite politik. E mon ti a kontan Beau Vallon i fer listwar ki vin sa premye distrik dan Sesel kot sa legren independent thinking i spring from, e lezot distrik dan 5 an nou pou vwar sa. Toulede kandida endepandan, Msye Andre ek Msye Jean, in dir zot pa afilye avek okenn parti politik. Sa i One Seychelles, pa Holbert One Seychelles. Holbert, non, pa vreman. Mon ti aprann sa lo medya parey nenport ki. Mwan, mon pe reprezant tou dimoun St Louis, san lapartenans politik, san kouler relizyon. Sa sete pwennvi Msye St Ange. Mon pe reprezant tou dimoun St Louis, san lapartenans politik, san kouler relizyon. Sa sete pwennvi Msye St Ange. Mon garanti dimoun Beau Vallon pour dir mon pa afilye avek okenn parti politik. Desizyon pour mon antre dan politik, mon stand, se akoz mon dezapwentman avek bann kandida ki bann parti politik in field pour Beau Vallon, because I feel Beau Vallon deserves better. Lo kote parti, LDS in vin avek son 26 kandida, enn pour sak distrik elektoral dan pei. Sef delegasyon LDS kot prosedir lanrezistreman bomaten, dirizan LDS, Roger Mancienne, in dekrir prosesis konman enn ki'n byen deroule, prenan kont sitiasyon COVID-19 ki pei pe fer fas avek e osi konpleksite sa legzersis. Pour sa prosen eleksyon Lasanble Nasyonal, LDS pe vin avek 13 nouvo kandida e larestan i son bann ansyen manm ki ti form parti sizyenm Lasanble. Parmi i manm Lasanble pour distrik Grand Anse Mahé, Waven William, ki resaman in zwenn parti LDS. Serten sa bann manm pe debout dan bann menm distrik kot zot ti pe reprezante e lezot ki pe debout dan bann lezot distrik elektoral. Dirizan parti e sef delegasyon LDS, Roger Mancienne, i dir ki sa dernyen 4 an, sa parti in travay dir e in servi son pozisyon dan politik pour avans azanda e progranm parti LDS. Keksoz ki i dir i met sa parti dan en bon pozisyon pour eleksyon ki pe vini. Mon vreman konfidan ki nou pou sorti avek en mazorite dan Lasanble e en mazorite dan eleksyon prezidansyel. Mon zis konnen pour dir deor nou annan sipor ki vreman solid e nou annan lantouzyasm lo lapar nou bann siporter, nou bann aktivis ki vreman mon krwar i pou met nou par devan dan sa eleksyon. Si, dizon, LDS i pran eleksyon prezidansyel e osi eleksyon Lasanble Nasyonal, eski sa pa en danze? Petet ki zot ava menm zot ideolozi partizan. Par egzanp, si ti pran en lot parti dan Lasanble e enn dan prezidan, kot ti ava annan sa watchdog. Nou, nou konn tre byen rol ki lopozisyon i devret zwe dan politik, dan nou sistenm. E nou ekspekte ki sa pou kontinyen akoz i donn en balans e i enportan pour lademokrasi. Me sa pa savedir ki lopozisyon i bezwen en mazorite dan Lasanble. I pou pli bon si i annan en mazorite ki ansanm avek Legzekitiv, akoz se sa ki pou fer pei mars pli byen. Donk, mon pa war okenn danze ki nou pou vin en kote zis en one party state. Sa i pa leka. E osi ozordi, nou'n travay bokou pour kree bann lenstitisyon ki siport nou demokrasi e ki osi vin watchdog. I pa zis Lasanble ki watchdog lo gouvernman. Lapres, par egzanp. Dirizan parti United Seychelles, Vincent Meriton, lo son kote, in dir ki lekip ki United Seychelles pe prezante i bann fanm ek zonm profesyonnel ki pou kolabor avek gouvernman pour fer avanse son progranm. United Seychelles pe prezant kandida dan tou le 26 distrik elektoral dan pei. An tou, i annan 20 nouvo kandida e sis ki ti dan sizyenm Lasanble. I en melanz lazenes avek bann ki annan leksperyans, bann msye avek bann madanm. bann profesyonnel avek bann politisyen avek matirite. I en lekip ki pou siport gouvernman, i pou kolabor avek gouvernman pour fer sir ki gouvernman i kapab delivre son manda pour lepep Seselwa. E parey mon'n dir ou, priyorite ozordi dan sa manda, se retir Sesel, nou pei, dan sa difikilte, dan sa petren ekonomik ki nou ladan, e permet nou kapab repran lelan ki nou ti annan avan COVID pour lavenir nou zanfan, lavenir nou fanmir e lavenir nou pei. Akoz ki pandan sa bann letan ki zot in la, zot pa'n al dan sa direksyon ki ou le anmenn pei ladan aprezan? Nou kapab diskit lo sa size ziska demen bomaten, me tou largiman pou montre ki gouvernman in delivre pour lepep Seselwa. Nou bann lakonplisman i varye. Get dan tou sekter ou ava vwar. Ou a trouv li lo sourir nou zanfan, ou a trouv li lo nivo ledikasyon nou bann zenn, ou a trouv li osi lo nivo lenfrastriktir, lo kalite servis lasante. Nou pa parfe, me selman largiman montre ki nou'n delivre pour lepep Seselwa. E nou kontinyen, atraver sa nouvo manda, depi prezidansyel avek Lasanble Nasyonal, ki nou kapab fer li, ki ava annan plis kolaborasyon, ki ava annan plis sipor ant Lasanble avek Legzekitiv pour ki nou kapab al pli devan. Sa parti ti toudmenm bomaten san son kandida pour distrik Bel Ombre, Cheryl Louise, ki pa ti kapab la pour prezant son lekor ansanm avek larestan manm parti US. Sa akoz i ti'n tonbe yer swar e ganny blese dan lazanm e ti'n ganny ospitalize. Madanm Louise ti toudmenm kapab vini pli tar avan ki biro i fermen 1 er pour fer son bann prosedir. Bann manm sa parti ti osi bezwen retournen apre pour rektifye serten problenm dokiman ki ti manke e ki zot pa ti'n vin avek bomaten. One Seychelles li in vin avek 20 kandida pour sa eleksyon parlmanter, e sa, dirizan parti, Msye Alain St Ange i dir, i dan bann distrik ki zot vwar zot annan plis sans gannyen. I napa kandida dan sis distrik, sa i Baie Lazare, Grand Anse Mahé, Les Mamelles, Mont Fleuri, Port Glaud ek Saint Louis. Nou pa'n field kandida dan tou distrik, e sa nou'n fer li avek en lide, nou ti pe rod bann landrwa kot nou annan en sans first past the post. E se sa ki nou'n fer ozordi, ki nou annan 20 kandida ki'n met zot non out of 26. Me dan sa 26, fodre panse, nou ti pe donn sipor en kandida endepandan ki nou annan bokou konfyans ek li, pour Saint Louis. I pa dan nou parti, selman ler nou war en bon dimoun, se pa zis pouvwar ki nou rode. Se rod sa meyer dimoun pour kapab reprezant Seselwa dan Lasanble Nasyonal. E pandan prosesis lanrezistreman bomaten, sa parti toudmenm ti mank serten dokiman ki Msye St Ange dir zot ti bezwen rektifye. Sa bann reglemantasyon ki la an plas, i toultan nou bezwen swiv akoz i bann konsiny ki ganny donnen. Alor nou sey abide par sa. Me kekfwa ler nou pe regard bann formalite, sa ki tre enportan pour Sesel, dan sa sis kandida, anfen senk ki nou pa'n field, fodre zanmen oubliy presyon ki sa bann dimoun i ganny met anba la. Ziska yer swar, kandida dan Bel Air ti pe ganny ofer larzan pour li pa turn up ozordi. I pa akseptab, e la nou pe fer rikord sa dimoun. Rikorde, nou pou zwe li byento. He was told, "Switch off your phone from Thursday night and you'll get a sum of 25,000 as a deposit and then you'll get the double of that after that." This is totally unacceptable in this day and age. Lalyans Seselwa ti dernyen parti pour vin fer son bann prosesis lanrezistreman pour son bann kandida pour sa eleksyon parlmanter. Sa parti i dir ki i ti'n pey pour 12 kandida, me apre ki kandidatir Msye Pillay, dirizan parti, pa ti ganny aksepte, sa parti in finalman vin avek selman kat kandida. Sa i pour distrik English River, Au Cap, Mont Fleuri ek Les Mamelles. Mon dir mon'n pey pour 12, me nou ti pou annan 10. Malerezman, ler mon'n dir mon pa kapab debout, i annan ki'n dekouraze, reste nou kat ki nou'n vin avek ozordi. Ou pa'n mazinen petet met ou kandida pour Lasanble Nasyonal? Non, mon running mate, Weston Reeds, li in mete pour Larivyer Anglez. Mwan, mon'n deside kontinyen travay politik, me mon'n deside pour mwan pa mete. Mon ti kapab mete, me mon'n deside pour mwan pa mete. Les li mete avek nou trwa lezot kandida. Me avek sa tre pe kandida, ki zot sans aprezan? Me parey tou letan mon'n dir, zot sans i tre, tre for. Sa nou kandida Au Cap, i en dimoun Au Cap. Mwan, mon'n grandi Au Cap, i annan en kantite sipor Au Cap. Msye Reeds in grandi Larivyer Anglez, i en dimoun Larivyer Anglez, i annan en gran sans gannyen Larivyer Anglez. So, mon pa war problenm. Lapolis in dir ki i pe deplway tou son bann lafors pandan sa letan kanpanny eleksyon lezislativ e prezidansyel, pandan eleksyon li menm e apre. Depi boner mwan pase, lapolis in cancel konze anyel tou son zofisye. Se responsab relasyon piblik dan lapolis, Asistan Sirentandan Jean Toussaint, ki ti dir sa bomaten pandan en konferans lapres konzwent avek Komisyoner Transpor lo Later, kot zot ti pe devwal zot plan travay pandan sa letan eleksyon. An sa ki konsern bann rasanbleman ki'n arive pandan sa de lazournen nominasyon, Merkredi e ozordi, Msye Toussaint in dir ki zot pa pou dispers lafoul, otan ki tou keksoz pe deroul dan lord ek lape e bann gid lasante piblik pe ganny respekte. Departman Lapolis i dir ki zot rol primordyal pandan sa peryod eleksyon prezidansyel e lezislatif dan pei se pour mentenir sekirite, lord ek lape. Pour sa, Departman Lapolis pe osi travay tre pres avek serten partner, parey Komisyon Eleksyon, Komisyon Transpor lo Semen, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, e lezot ankor. En sitiasyon ki'n preokip bokou dimoun se bann rasanbleman par siporter bann parti politik dan lavil, Merkredi e ozordi. Keksoz in deroul ase an ord e ase an pe. I annan kantite lemosyon dan bann letan an relasyon avek levennman ki pe deroule. E nou lapel se nou demann manm piblik an zeneral pour annan respe zisteman. Tan ki keksoz i ganny fer within the norm of the law e i deroul dan lord avek lape, i oke. Sa nou mesaz. Me an dizan sa, lapolis li, i annan son plan travay. Nou ti vwar konman i ti pase Merkredi. E ozordi, nou plan travay lapolis ki i met an plas, zisteman pour nou kapab ensure ki keksoz pa vin pli pir ki Merkredi. Lapolis i a kontan demann tou bann parti politik, bann lider parti politik, tou bann siporter, bann aktivis ki i ankor annan restriksyon lo groupman, rasanbleman, ki pa ganny permisyon par Komisyoner Departman Lasante. Msye Toussaint i dir ki zot annan zot sant loperasyon konzwent, JOC, ki deza an operasyon, e bann distrik atraver pei in ganny divize dan wit rezyon ki anba responsabilite zot bann zofisye senior. Antretan, zot pe kontinyen avek zot bann travay ordiner. I annan lantrennman, training, empowerment of nou bann zofisye ki pe ganny pran plas, e sa i a tou nivo, en. Nou pe koz bann gard normal, bann konstab, nou pe koz bann NCO, bann supervisors, me i osi annan bann commanders ki zot in ganny brief, zot in antre dan meeting konsiltatif, e pour nou kapab fer en travay, mon krwar ki alaoter. E nou ti a voudre ki nou ganny korperasyon maksimonm tou parti konsernen, nou pe koz parti, nou pe koz bann ki involve dan politik e osi bann dimoun ordiner. Nou annan remaniman epi sanzman dan nou bann shifts travay, zisteman pour nou pa tro fatig nou bann zofisye, akoz nou tou nou pe angaze, e en peryod letan ase extended, nou kapab dir, nou pa konnen ki pou arive apre eleksyon. Si i pou fini premye round ouswa i pou al dezyenm round, nou konnen ki nou bann zofisye pou bezwen pare a nenport ki moman. Manm piblik pe osi ganny ankouraze pour pran tou prekosyon neseser pour asir zot sekirite, sekirite zot lakour, sirtou ler zot pe kit lakour pour al dan bann manifestasyon politik oubyen zour zot al vote. An sa ki konsern bann posters ek lafis, Komisyoner Transpor lo Semen, Msye Wilson Denis, pe demann bann parti politik pour respekte bann lord ki'n donnen. Par egzanp, i annan serten kantite lafis ki kapab mete lo en sel poto, e i annan bann lari an vil kot zot pa kapab met billboard, parey lo Lari Albert e osi lo highway. I annan serten roundabout, parey Le Chantier, Independence House e Roche Caiman, kot zot pou osi kapab enstal sa bann materyo kanpanny. Par kont, personn pa ganny drwa met okenn banner ou sticker politik lo bann batiman piblik. Komisyoner Transpor lo Semen, Msye Wilson Denis, i dir ki ziska prezan selman de parti politik ki'n peye pour met billboard. Piblik pe osi ganny demande pour respekte lalwa trafik e pa konsonm lalkol letan zot pe drive, pa konsonm lalkol dan landrwa piblik, pa asiz lo bann bor pick-up e pour pa okazyonn okenn bann konzesyon ki pa neseser atraver bann motorcade. Bezwen mazin byen ki pa akoz zot pe selebre ki zot bezwen, without due care, pa mazin lezot motoris ki lo semen. E menm pour bann dimoun ki annan bann gran paviyon, fodre pran kont ki i pa vin en obstak oubyen en danze pour larestan motoris ki pe servi semen e menm bann pyeton. Akoz nou vwar ki annan bann vulnerable road users ki pe servi semen ki nou pa pe pran kont. Par egzanp, pyeton, siklis, bann dimoun, bann pasaze dan bann bis piblik, e menm bann dimoun ki servi moter. Akoz letan nou annan bann gran banners, i kapab afekte en dimoun e koz aksidan. So, nou ti a kontan ki ler zot pe fer zot kanpanny, fer zot bann aktivite, fer li dan lape, e pran kont larestan dimoun ki servi, e evit aksidan. Dirizan Parti Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, i dir ki dezapwente ki Komisyon Eleksyon in rezet son nominasyon pour li pran par dan eleksyon prezidansyel ki pou fer mwan prosen. Nou ava rapel ki nominasyon pour bann kandida ki pou pran par dan eleksyon prezidansyel ti fer Merkredi, e nominasyon Msye Pillay ti ganny rezete akoz i ti napa sa 500 sinyatir ki lalwa i demande pour li kapab kalifye. Evidaman, evidaman, konman en politisyen, mon dezapwente. Akoz mon konnen mon ti pou fer byen. Mon en dimoun ki drwat, e mon konnen mon ti pou fer byen konman prezidan osi. Alor mon dezapwente, me selman mon aksepte desizyon Electoral Commission e mon lavi kontinyen, I live life to the full. Mon deza dir, mon redir ankor. Mwan, mon konnen mon soumet 504 sinyatir. Komisyon i dir in gete, en ler zot dir annan 19 ki manke, apre pli tar mon tann zot dir annan 25 ki pa dwa rezis. Mon pa kapab kestyonn komisyon, mwan. Zis mon dir ou, the fact, ki mwan mon konnen bann fe, se ki mon ti soumet 1 er mwen 5, mon bann papye. Apre mon tann dir Msye Louis ti anmenn papye pli tar, 3 er ou whatever. Ou dir i annan en kandida ki'n verifye ou bann papye, ti met lobzeksyon. Lekel sa kandida ki ti verifye ou papye e met ou lobzeksyon? Fer mwan sinyen, i dir mwan Msye Ramkalawan ki'n obzekte pour mwan debout. Kandida LDS pour eleksyon prezidansyel, Wavel Ramkalawan, i dir dan prosesis nominasyon, tou kandida i ganny drwa pour vin vwar bann dokiman nominasyon son bann oponan. I dir ki dan LDS, zot in fer li konman zot responsabilite pour fer sa a sak fwa ki annan en eleksyon e kot bann kandida in prezant zot bann dokiman nominasyon. Enn bann keksoz ki depi boner nou ti pe poz kestyon, akoz ki Msye Pillay ti sipoze vin 9 er edmi, i pa'n vini, e apre sa in vin 1 er mwen 10. E i vre osi ki letan i ti pe prezant son bann dokiman, konmsi ou ti ganny lenpresyon pour dir i annan keksoz ki pa normal. So, nou'n gard sa an tet. E letan nou'n desann anba, nou'n regard pour One Seychelles, nou'n regard papye US, e letan nou'n regard papye Lalyans pour Msye Pat Pillay, nou'n zis fer en kont senp. E letan nou'n konte, Msye Afif ti avek mwan, letan nou'n konte premye, napa 500. E prezan mon dir avek li, be kont en dezyenm fwa. E letan in kont dezyenm fwa, napa 500. E an menm tan, mwan, ki mon ti'n fer, mon'n regard non bann dimoun e mon'n idantifye en dimoun ki mon ti konnen, i ti, parski en dimoun Saint Louis, ki mon'n fek koz avek sa semenn, ki ti'n al dan prizon, e ki son non ti'n sorti lo rezis voter, e letan in sorti dan prizon, i pa'n zanmen enterese pour li al anrezistre. Prezan mon war son non lo papye, in sinyen. Prezan mon dir, be, annou tyeke si i vre lo rezis voter. Mon tyek lo 9600, i pa ti la. Prezan mon dir avek zot, be, eski lo nouvo rezis i lo la? E la zot in dir ki, letan zot in tyeke, i pa la. So, zot in dir, demann mwan si mon le lodge en objection, e tou le de grounds ti bann grounds ki ou kapab lodge en objection, e mon lodge sa objection. Me selman sa ki'n enteresan pour mwan, se ki yer swar letan mon pe ekout nouvel, mon dekouver ki pour dir sa objection ki mon ti'n mete, i al bokou pli grav ankor. Parski ti annan 25 non ki pa ti lo rezis voter. So, baze lo la, sa dimoun, zot komisyon, zot pran zot desizyon. Mwan, mon met mon objection e mon fini la. Bann dirizan parti politik in dir ki zot ti pou pli kontan ki papye vote ti ava ganny enprimen isi Sesel. Bann kandida in dir ki zot in respekte desizyon Komisyon Eleksyon ki pe al enprim papye vote Dubai. Mwan, mon'n toultan krwar annou met konfyans dan Seselwa e dan bann enstitisyon Seselwa. Ler sa desizyon ti pran, nou ti publish nou. En keksoz ki dir regretab ki nou pa pe swazir en firm Seselwa. Imateryel son kouler politik, la i en Seselwa an premye, nou ti devret pe donn li sa sans. Me Komisyon Eleksyon in pran en desizyon pour zot rezon personnel, ki zot, zot konnen, nou, nou pa vreman konnen, akoz nou konnen, ler ballot paper sa kou i pou parey en karne lotri. Pou annan son tab avek son bout pour donn dimoun. Nou'n deza print karne lotri isi. Nou'n deza print ballot paper Sesel. I kapab ganny fer, me nou deside pour fer li dan en lot pei. E prezan constraint ki nou annan, se sa dimoun ki pou akonpanny sa delegasyon pour tournen, i bezwen al dan karantenn. Eski vreman ti neseser? Mon les komisyon, mon pa pou la pour diskit avek komisyon. In mon rekomandasyon toultan, depi ler nou'n konmans diskit sa, ki nou devret fer sa printing lokalman. E nou ti donn rekomandasyon Electoral Commission pour zot etidye fasilite ki egziste lokalman, gete ki sa ki bann printers i bezwen, si i annan keksoz, rekomandasyon ki zot bezwen donnen, fer li pour nou kapab print lokalman. Me selman Electoral Commission in fer son desizyon, e mwan, ler in fer son desizyon, mon'n aksepte. Akoz mon prensip dan travay ek Electoral Commission, nou met nou pwennvi devan pour li konsidere. E sa, mon'n fer lo sa size, mon'n fer li plizyer fwa, dan meeting e dan let. Mon annan korespondans ki montre pour dir mon'n fer sa. Me de ki Electoral Commission in konsider nou bann pwennvi, e apre in fer son desizyon, i pa mon rol pour konplent oubyen enterfer avek son desizyon. Bann desizyon lo ki mannyer pour fer, i reste responsabilite Komisyon Elektoral, akoz zot ki bezwen fer sir ki zot run en bon eleksyon, e ou pa kapab kontredir zot desizyon e fer zot, enfliyans zot pour fer zot fer en lot mannyer ki zot ti'n deside fer. Dan bann deliberasyon ki nou'n fer avek Komisyon Eleksyon, anba leadership Msye Lucas, sa size print ballot paper Sesel in ganny aborde en kantite fwa. Me Komisyon Eleksyon in annan bann rezon ki zot in met devan bann parti politik, ki zot in dir dan sa moman ki nou ladan, malgre nou sitiasyon COVID, Sesel pour zot pa ankor pare pour kapab, si ou le, zwenn tou sa bann rekizit, sa bann standar ki pe ganny demande pour lenpresyon ballot paper. Me sa ki nou parti in demann avek Komisyon Eleksyon, se pour la ziska prosen eleksyon, fer tou sa ki posib. Selekte de ou trwa bann printing house isi dan Sesel, fer zot devlop zot, si i annan nesesite pour anmenn nouvo teknolozi, anmenn nouvo teknolozi, upgrade zot sistenm, pour ki prosennman, ler nou fer eleksyon dan Sesel, tou nou bann ballot paper i ganny print isi dan nou pei, e sa i ava en gran savings pour tou dimoun, pour Sesel. Depi Merkredi, bann parti politik in konmans met bann billboard zot kandida ki pe partisip dan eleksyon prezidansyel. Bann siporter ti tre okipe zis apre 6 er diswar Merkredi, apre ki bann kandida ti'n ganny zot sertifika konmkwa ki zot ti'n kalifye pour partisip dan eleksyon. Dan laplipar distrik, i annan bann billboard e plakar ki'n ganny mete, ki swa lo poto elektrik ou bann propriyete prive. Dirizan bann parti politik pe demann zot bann siporter pour respekte bann billboard e lopinyon kanmarad. Non, billboard nou pou mete dan weekend, me nou pa met sa kantite ki lezot parti i mete, akoz nou, nou krwar dan sa peryod difisil ki Sesel pe pas ladan, ler nou'n vizit dimoun ki ankor pe rod en fey plywood, swa en fey tol pour zot met lo zot lakaz e ki zot napa, nou krwar zis zwe larzan avek billboard i en waste of money dan en peryod difisil ki Sesel i ladan. Nou'n ganny bokou dimoun ki dan bann group environmental ki'n anvoy nou bann mesaz, pa gat larzan e pa met otan keksoz deor. Dezyenmman, eleksyon pa en zwe larzan. I pa kapab en zwe larzan. Nou le pli gro, nou le montanny billboard, sa pa pou fer ou ganny eleksyon, ou ganny li dan bwat vote. An term respe, i en mesaz ki mon ti a kontan repete pour tou dimoun. Wi, nou bezwen respekte materyel piblisite lezot parti. Pour senp rezon, akoz si en kote i konmans defigir posters, billboards en parti, lot kote osi pou fer parey e pour nou pou annan an dezord. E sa legzersis met ou billboards, met ou poster, ki'n kout nou en pe zefor e en pe larzan, i pou vin en keksoz initil, akoz nou pou bezwen tire. Alor, tou dimoun, silvouple, annou respekte. Sa ki sagrinan e regretab, se ki nou'n trouv vandalizm in konmans ganny aplike lo nou bann billboard, nou bann posters in ganny tire lo poto. Mon krwar sa i bann lensidan ki regretab. E mesaz ki mon ava voudre anvoye pour tou bann parti prenan dan sa lakours politik, dan sa lakours eleksyon, se pour zot respe tou bann billboard e posters ki nenport ki parti politik i met anler. E en mesaz spesyal pour nou bann manm e siporter, bann dimoun ki masivman in ralye deryer nou kandida prezidansyel. Nou pe demann zot pour pa zanmen tous okenn billboard e posters okenn nou bann oponan politik. Bann progranm politik lo SBC pour sa eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal i konmanse le 28 sa mwan, i pou ale ziska le 20 mwan prosen. Legliz Anglikan ti'n organiz en servis apremidi kot Katedral Sen Pol. Sa servis sete pour anmenn bann kretyen sorti dan plizyer denominasyon relizye ansanm pour priy pour sa peryod eleksyon. I annan prensipalman trwa legliz ki pe travay ansanm. Sa se Legliz Katolik Romen, Anglikan e Legliz Lapannkot ki pe travay ansanm pour promouvwar linite parmi bann kretyen. Kanpanny netwayaz lemonn i konmanse ozordi avek tenm Ou salte, nou lasante, nou bidze. Lansman sa kanpanny ti fer kot ex Casamar, sa bout later ki ant batiman Ocean Gate House ek Espace. Apre sa lansman, en group volonter ti konmans tir salte ki ti'n akimile dan sa landrwa. Sopin ek boutey lalkol, pake Twisties, ek bann keksoz pli gro parey fridge ek washing machine, i parmi bann keksoz ki dimoun pe kontinyelman zete dan bann landrwa bwaze, parey kot ex Casamar, sa bout later ki ant batiman Ocean Gate House ek Espace. Plizyer dimoun ti donn en koudmen pour anmas bann salte e fer sa landrwa prop. Parmi ti bann zofisye zesyon salte, LWMA, ek senk prizonnyen ki ti akonpannyen par de zofisye prizon. Travay ti konmanse ver 10h30 bomaten, zis apre lansman ofisyel sa kanpanny. Nou netwayaz ozordi la, nou sipoze anmas tou sa bann litters, epi nou sipoze annan serten landrwa ki en pe bushy, ki nou kapab koupe pour fer li en pe pli kler. Akoz sa menm ki ankouraz dimoun pour vin zet plis salte. Akoz la ou pe get landrwa ki la, laba deryer annan cooker, bann keksoz ki pa sipoze la, parey bann keksoz. Selman plis salte ki nou pe anmase la, ler ou pe gete, i annan bann sopin Heineken, ki nou dir bann sopin lalkol. Nou pe anmas en pe sa ki dimoun i servi, nou dir Durex or condoms. Nou pe anmas en pe wipes avek tissues plis dan landrwa la. Tenm pour sa lannen i Ou salte, nou lasante, nou bidze. Minis pour Lanvironnman, Wallace Cosgrow, i dir sa tenm i vreman apropriye, sirtou ler i vwar sa kantite salte ki dimoun pe zete partou, parey kot ex Casamar. I dir en kantite larzan i bezwen ganny depanse apre pour anmas sa bann salte. Nou bann zabitan i bezwen konpran ki nou pa kapab kontinyen pran larzan e zet li dan ranmas salte. CEO in fer sorti taler, i parey nou pe pran larzan nou pe zete. Nou bezwen konman sak endividi konpran ki larzan ki pe ganny depanse pour fer sa bann aktivite, i larzan ki kapab ganny servi pour ed nou menm ek nou fanmir. Sak endividi bezwen konpran ki sa i annan pour fer avek li. E konpran ki son konportman pe aktyelman ede pour met depans an plis lo fon ki nou tou nou kontribye atraver larzan taks avek nou travay toulezour. En lot laspe tenm pour sa lannen i lasante. Kanpanny netwayaz lemonn i ede kontrol bann maladi parey lafyev dengue ki koze par moustik ki viv dan delo ki'n akimile dan salte. Minis Cosgrow ek Sef Egzekitif pour LWMA, Flavien Joubert, ti met lanfaz lo vey byen nou lasante e ede evite ki pei i fer fas avek en lepidemi dengue oubyen lezot problenm lasante. Mazinen ki nou dan en sitiasyon saniter ki ase signifikan, e annou pa azout lezot problenm lasante lo sa problenm ki nou deza ladan. Alor, mon ti a demann piblik pour zot pran zot responsabilite. Bidze pour sa lannen i vreman limite e Lazans Zesyon Salte in bezwen fer bokou azisteman. Par egzanp, bann zofisye sa lazans ti resikle triko ki zot ti servi lannen pase e pou napa pick-up ki pou pase dan sak distrik pour anmas salte parey bann lannen oparavan. Msye Joubert pe ankouraz manm piblik pour servi sa laranzman ki deza egziste dan distrik, kot bann gro salte i ganny anmase enn fwa par semenn. LWMA pe servi son bidze limite pour asiste bann diferan lorganizasyon ek lekol avek bann lekipman pour fer zot prop netwayaz lemonn parey legan, gourni ek transpor pour anmas zot salte ler zot in fini netwaye. Demen bann zofisye LWMA pou pas dan bann distrik pour vwar ki kantite salte dimoun pe met obor semen. Mersi pour swiv sa bilten pour tanto e pas en tre bonn sware.